Karbi akhei atum kopi apotsi tirim ingduk nangkoklo? Tirim ingduk pulo tangte kopilo kemanji? Kardom, neli men Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi NE Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Karbi akhei ta khei kangthim, methang ajutang do, methang alammet do lapen methang adhorom do. Karbi akhei atum akekroi lapen Karbi akhei atum ajutang tirim kangduk aputhak si pini nanglitum aphan isi klardak abirta nangkevanpiji aphansi non neli chesik tanglo. Lalo pini ladak Ram Enghi arong along tirim kangduk, dak kachikimo asai labangso asai kedeng along dak tirim kangduk lapuchot kali. Ove kimi atum aphan ajat ahin sitame, kethek kerai ahin pusitame pachingthur ponji aphan, rong rup kapachingthurji aphan pura ladak alanglitum prekjam prekjam asai sitame kedeng pon do. Laso angbong pen pulotangte klimsomar atum aphan, sopinso sarlo atum aphan thong nokde kekat kachepate pen chenglok, ladak chesik sepin pen lam kejai lapen sarpimar atum aphan sitame ason ason kepathu lapen dak lun karamalin sitame alanglitum padoponji pini ningve ladak labangso stage alongsi, labangso alun karamalin alongsi pini ningve ladak kekan kelun aning arong chipipo pini ningve pini Therepo achiklo niphai 30 arni iklo lasi, ladak Ram Enghi English School labangso pathu aklam alongsi alanglitum arong aje pen dak labangso asai dengponlo lapen dak jasemet abangke tirim atum aphan kangduk along pacheton ponsi ove kimi atum ajat ahin sitame, lam kaningje ahin pusitame, lapen kepathu ahin pusitame, lapen kekat ahin pusitame, thek nangji, paphrangdun nangji pu akemang pensi labangso arong atum lahai asai sitame dengponlo lapen ladak nanglitum video journalist nangpaklangpo ladak selfie point heihui sitame alanglitum palang mepik pen ladak kasonse do ladak ketok alamthe sitame nanglitum theklonglo, 13 angdeng Ram Enghi kechengsi rong asar lapen rong isi amekar atirim kangduk, labangso dak selfie point sitame keselam pon do lapen dak arong along atirim atum methang methang ahemtun atum aphan kachikimodunji aphan, tirim kachingdukdunji aphan, do thekthe sang thekthe ning karong kachipi lapen hala kithilot atum aphan, alanglitum aphan manpeng kachipi lapen hala tirim atum aphan kachinghon asimbon ke ladak henlo. Karbi atum hilotlo pusitame kithi-etlo pule katingne daji lapu kali, kachinghon thepik. Bang akhei atum ke thitanglo pulotangte latum aphan me-an pidet apilo pulotangte abasar kidet apilo tebon sitame Karbi akhei atum ke thi-etlo pusitame mentun ne akai ta tingne ave ave sitame hala aphi apurun atum abang kaiketa chikimo verji lake angthek nanglitum theklonglo. Karbi akhei atum hala kithi kejangtang atum aphan sitame katingne jala kali kaiketa ave ave ta alangtum aphan chikimo ponji penang an arat lo ladak kachetong nanglitum theklonglo. Ladak methang methang ladak kecho kejun ason hala tirim atum aphan hor han an pen chenglok sangduk sangthelong lapen thesere lahaihui sitame ladak vanlo lahai pensi alanglitum hala tirim atum aphan aning kepangsamji aphan, tirim kangdukji aphan alanglitum asai dengponbomlo, horpo horlang lahai vanlo lapen kasu keme harlung keme pensi alanglitum aphan kasu kejun ason thesere lapen alanglitum aphan sangduk sangthelong, lahai hin lahaihui sitame vanpi pensi la tirim atum aphan kangduk, tirim atum aphan aning kepangsamji aphan alanglitum asai dengpon-ikbomlo. Ram Enghi kechengsi rong asar lapen rong isi amekar atum Tirim Kangduk labangso asai along kadokave nanglitum aphan nangpaklang ponlo, lasi non kepajutsi dak arong arat atum aphan nelitum chingki chethan ponpo, alanglitum kopi akemang pensi labangso asai aningkanvang ta alanglitum keklem kedam pon ik ma, lapen labangso asai keklem kedam along pini Tirim Kangduk chot ma lapen kaprek kaprek asai ta alanglitum kedeng pon dothulang ma. Laheihui angton alam kachini ponji aphan non nelilong dak arong la organizer lo mate dak arong thekre muchot abang phatum non nelilongsi dolo, alanglitum pensi chingki chethan ponpo. Dak la rong asar akorte dak nelilong do lapen Riso Basa Hasopo nelilong dolo lapen rong amekar atum dolo, lasi neli kechengsi abangke dak rong asar akorte aphansi neli chingki chethan pon aphan bor-i ponpo. Aphrangsi kardom nanglitum kadokave aphanta, Any Karbi Live pen. Kardom. Nanglitum labangso asai kedeng pon aputhak asapso thek pen chini. Aphrangsi la Any Karbi Live abitung atum aphan, nanglitum aphan dak nangkahumri thek apot neli ahin pen kardom pajirlo lapen kadokave la Any Karbi Live kelang atum aphan an sitame neli ahin pen kardom pajirlo. Lalo ahokpet abangke nelitum la Ram Enghi abangke neli phusarlo, non nelitum pen pudamlo pulote nelitum pen ove phli anlo, la kechengsi rong asar abangke la neli phu-iklo Ram Enghi, lasi nelitum arong komantu bene sita daksi dolo puthu aphi sitame nelitum laso arong abangke develop po ajat abangke avepin, la kachingthur jumpik, lasi nelitum ining kamatha abangke la Tirim mate la iphusar atum ke Arnam keplang tanglo apot pusi nelitum ke Arnam pusi hok ponlo, latum aphan chingduklo pulo tangte la asapso la bor kan kadokave keplang kephi lahai abor ta nangpiji mane lapen ketok thekthe kelang thekthe la education ahin sitame paphit-olang, lasi la education ahin sitame pu lahai atum aphan chongdukdunte education ahin sitame ansosi paphrangdunji mane pu lahai athepi ensi nelitum pining an abangke ingdeng 13 an laso ka Tirim Kangduk abangke nelitum pale pon-iklo. Ahoklo, chorolo, ahoklo, Karbi akhei atum kithitang atum aphan, Tirim Teram atum aphan Arnam keplangtang, arni keplangtang pusi pu, kopi apotsi kipu ma pulo tangte alanglitum aphan kithilot pen le Karbi akhei atum ke katengnedetji lapu kali, alanglitum aphan katengneji kalisi alanglitum aphan ke Arnam asonsi alanglitum aphan kehok lapen aman apeng kachipi. Lasi Tirim atum aphan kangduk alangli alamthe chepaklang ponlo. Dak arong kachingthur ahin paphi-olang, lasi dak ove pho soselo dak alanglitum dak kedo kaboche sitame pini arni anta kachingthur lapen education ahin lapen kaprek kaprek ahin pusitame kapaphi hup dokok lang apotsi alanglitum Tirim Teram atum pen sitame ahirjume kechohang akenangsot pu pensi alanglitum labangso asai kedeng pon pusi nangpachinidun do. Dak Riso Basa dak asopo nelilong do, lasi alangli ahin pen sitame ethe thini alamthe neli arju pon thingtung. Pini nanglitum Tirim Kangduk pen akaprek kopipi asai si kedeng pon dothulang, nanglitum sai angdeng aphrang nangthan nangji. Kardom. Any Karbi Live abitung atum aphan choro parlo, nelitum labang nelitum ajai mek along nangtum nangkahumri thek lapen Karbi Anglong lapente North East Karbi akhei kedo-an atum aphan ta laso abirta nangpachitak ponpo pusi neli nangtum aphan choro parlo. Lapen la Any Karbi Live kelang bangphutin akorte Karbi akhei atum aphan anta neli ahin pen kachoro pajirlo, Riso Basa ariso ahin pen. Nelitum adap adap baji 5 pen klimsomar atum aphan mate nokbepo lapen nokbepi kekat kachepate adap baji 5 pen chengponlo. Lapen adunthu klimsomar atum aphan tarlok kiti mate aphu tarlok kelang aphan chesik sekin pen lamthe kejai. Labangso ajai mek non het jutpon-ikdetlo. Ladet pen aphitlo pulote nelitum la non iphusar atum aphan Tirim Kangduk ajai mek chengpon-ikpo. Ladet penlo pulote nelitum choran abangke methang methang aboha abang chichodam reppo. Ladet pen arni kangsam baji 2 penlo pulote ladak akaprek kaprek prekjam sarpimar atum aphan, sarmar atum aphan, osomar atum aphan kapathu parong ro doji. Ladet pen aphitlo pulote mo arni kangsam apor lunkan amalin doji. Lapen osomar aphan sitame ye ko isi ajai mek dolang, mo het chesik sepin men lamthe kejai dolang, lapen non lomso pen aphit karju pen kethak asai sitame nelitum dengpon-ikji. Lapen anpar sitame mo nure lunkan amalin doji. Labangso alunkan amalin kapangpu ponji aphan ilitum Karbi Anglong along nongnam kachethang plup Mande Sorongphar lapente ilitum kachinghon nei alunsepo ladak arong amatlo Birton Terang, labang hini aphan sitame ilitum la kene lun kan amaling kapangtu ponji aphan dak chupha ponlo. Lapen nong-e kapajir amei along sitame nelitum kachinghon nei la nelitum arong along sorkari gaonbura Sar Rupsing Hanse aphan sitame nelitum kachupha pon do. Si lason thakthak si nelitum aningkanvang si neli lason ajai mek lang lo, pini ajai mek lang pini. Nanglitum arong kachingthur ahin paphi-o lang pusi pu lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kopi alamthe si choningri? Nelitum choningrilo, ahoklo, nelitum labangso ajai mek keklem ena abangke isi positive mate kapaprang atovar pusi mathalo. La nelitum athengno along kedo school sitame, ladak nelitum Karbi Anglong Autonomous Council la CEM aphan sitame la ingdeng throksi ne ko-an ne ahut nelitum chophalo, alangli vanglo, alangli kevang pen abang la school ihum abang nangpiponlo. Lapen sitame non an monit atum akangchir akenangsot abangke la lang abang ladak akatora dopik. Inglong ajo tema. Lasi la JJM pen pu abang malomso apor nangklemlo sitame labang pusitame ko-anlo 30% anta chunche amat ingtonkoklo. Lapen tovar abang. Jasemet lapu National Highway pen la Ronghangphir pen vangpet atovar. Labangke ho 1984 along alam Hiteswar Saikia Chief Minister kecho ahut laso atovar nangtiar pilo, non abangke arlong anta avepinlo, lasi akenangsot abangke jasemet tovar lapen langlo. Anuttin kecho asantin abangke lake badus arnam nangsun tuk sita choklemkle pu do un-e sitame jasemet akenangsot abangke lang lapen tovar abang jongsi prapjin pen nangklempi thek pulote nelitum ning arongpo. Chorolo, Ram Enghi arong, ladak lake non het arong kachopoche arong kalilo, laso labangso arong lake British akai ahut pen alanglitum dak kaboche vangbom vangbom pen ove ko-an lone alanglitum dak bochelo, lapen ladak arong ansose ove kimi atum aphan sitame kacharli ahin sitame kapachingthurji aphan pusitame alanglitum pini keprekjam prekjam asai angdeng dengponlo, lapen tirim atum aphan sitame aning kapangsamji aphan ahirjume kelongji aphan alanglitum aphan ta ingdukponlo, lapen dak rong isi kachingri thek, lata isi angtheklo, ningkan esek pen alanglitum kadokave tirim atum aphan kachingduk pen lahai asai kedengpon lake isi mesen pusi punangji athema Karbi atum ke ilitum tirim atum aphan ilitum ke chepathe-o, tirim atum aphan ilitum ke manpeng chepipik lapen tirim atum aphan kachinghon thepik ajoine si ave ave sitame alanglitum aphan tengne pin pen alanglitum aphan tirim chingdukbom vangbomlo. Lason thakthak si penang dak 13 angdeng Ram Enghi kechengsi arong asar lapen dak rong amekar do-an atum aphan sitame tirim kangduk asai alanglitum mesen pen alanglitum sai angdeng dengponlo. Lasi kevangjilang ahut Ram Enghi arong along kaprek kaprek mate prekjam prekjam abirta sitame nangvanpibompo, tebon sitame pini nanglitum aphan nangkevanpi abirta abangke la-ansi ingtonponkokpo, kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.